Сусӑрсен пурнӑҫне кӑштах та пулин ҫӑмӑллатас, сиплев валли укҫа пухас тӗллевпе тӗрлӗ пӗрлешӳ нумай тӑрӑшать. Вӗсен йышӗнче Шупашкарти Аня Чижова ячӗпе хисепленекен фонд. Нумай пулмасть унӑн хастарӗсем йывӑр чирлӗ ачасем валли ятарлӑ такси туяннӑ. Унпа камсем тата мӗнле усӑ курма пултараҫҫӗ, сюжетра каласа кӑтартатпӑр. 13 ҫулти Максим Атӑл хӗрринче уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллать. Кунта ӑна илемлӗ сӑнсем, хӑйне евӗрлӗ тавралӑх илӗртет. Пурнӑҫа юратакан, хаваслӑ арҫын ача хӑй те тантӑшӗсемпе чупма хатӗр. Анчах вӑл мӗн пӗчӗкренех йывӑр чирлет. Унӑн мышцисем питӗ айван. Ҫавӑнпа та Максим хӑй тӗллӗн утаймасть. Ҫавӑн пекех арҫын ача тытамакпа аптрать. Унӑн пурнӑҫне кӑштах та пулин ҫӑмӑллатас, чире аталанма парас мар тесе унпа амӑшӗ куллен тӗрлӗ хускану тӑвать. Вероника Файзутдинова пӗлтернӗ тӑрӑх, килтен тухса ҫӳреме питӗ чӑрмавлӑ, лифт алӑкӗсем ансӑр, картлашкасем те чӑнкӑ. Такси чӗнсе илесси вара чӗр нуша. Уҫӑлса ҫӳреме эпир питӗ юрататпӑр. Час-часах пулмасть. Икӗ хут эрнере пулсан та питӗ лайӑх. Такси чӗнсе малтан питӗ йывӑрччӗ. Таксистсем те пире час-часах пулӑшман. Мӗншӗн тесен ҫӗклеме те йывӑр. Хӑш-пӗр чухне чӗнсен те таксисем час-часах килмеҫҫӗ, мӗншӗн тесен каласан ҫакӑн пек ача, ҫакӑн пек коляска нумайтарах кӗтмелле. Ҫавӑн пек каласан кӗтсе тӑрса эпир час-часах ӑҫта палӑртнӑ ҫанта вӑхӑтра ҫитейместпӗр. Халӗ тинех ҫемье нушине татса памалли май тупӑннӑ. Сусӑрсене пулӑшакан Аня Чижова ячӗпе хисепленекен фонд Владимир Потанинӑн гранчӗпе ятарлӑ машин туяннӑ. Транспорта чирлӗ ачасене кӳмепе кӗрсе тухма ятарлӑ хатӗр вырнаҫтарнӑ. Унпа Максим та усӑ курма пултарать. Водитель те яланах пулӑшма хатӗр. Ҫавӑнпа ашшӗ-амӑшӗ питӗ кӑмӑллӑ. Хӑйӗн пиччӗшне, йӑмӑксене, ҫавӑн пекех ӗмӗтсем пур, повар пулма тӑрӑшасшӑн, тепӗр чух водитель те пулма тӑрӑшасшӑн. Мӗн калас, нимрен те тепӗр ачасенчен уйрӑлса тӑмасть. Паллах, йывӑрлӑх питӗ нумай ку ҫавӑн пек ачасемпе, но эпир ҫемьере веҫ йывӑрлисене пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Ку сусӑрсем валли пӗрремӗш такси. Вӑл тӳлевсӗр. Ӑна чӗнсе илес текен ашшӗ-амӑшӗн Аня Чижова ячӗпе хисепленекен фонда кӑна шӑнкӑравламалла. Ҫавӑн пекех ыркӑмӑллӑх пӗрлешӗвӗ республикӑра эрготерапие аталантарма Раҫҫей Президенчӗн грантне ҫӗнсе илнӗ. Ҫӗнӗ специальноҫе Ксения Хрисанова, вӑл хӑй те сусӑр ача амӑшӗ, алла илет. Чӑваш Енри пӗрремӗш эрготерапевт пулать. Малашне Ксения чирлӗ ачасене тӗрӗс аталанма, апатланма пулӑшӗ, ятарлӑ вӑйӑсене явӑҫтарӗ. Ашшӗ-амӑшне ачисемпе хӑйсене мӗнле тытмаллине вӗрентӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.